Miu num ei Mattiu Defuns, jeu hai 21 onns e sun creschius si a Trun Dervella. Jeu sundel musicist da professiun, conter canzuns scrivel e conter quellas per romontsch. Mes canzuns setractan era bia sur dalla natira, sur da miu da casa. Jeu vai ina CD per exempel che ha num Sur la selva, mia proxima EP ha num Da casa. Jeu crei che sun fetg colligiaus culla natira, pervia che jeu fetschel era caussas che colligian mei da pign ensi, seigi quei stau culla famiglia, cun miu bab, culla mumma, silla catscha, silla pesca. La natira, miu da casa ei in liug che dat a mi bia forza, bia energia ed in liug da seregenerar. Jeu hai priu cun in buc camutsch che astgau sittar in dils emprems onns che sun ius a catscha. La catscha colligia mei fetg cun miu da casa. Ei va denton buc per la catscha sco tala adina dad oz dispet far preda, mobein semplamein per quei temps da settember che nus astgein esser giuador a guder nossa, nossa natira cheu el Grischun, en Surselva, Breil, nua che mon a catscha. Vinavon vai jeu sin mia nova platta ina canzun che setracta sur dad in buc camutsch. Perquei vau priu cun el. Yeah.